Pille jõuluseiklus. Kõrgel taevas, kohe virmaliste all tiirlesid sajad ja sajad lumehelbed. Nad olid äsja pilvest lahti pääsenud ning kihutasid õhuga alla, nagu väikesed valged langevarjurid. Tuul tantsitas neid õrnalt siia sinna ja iga helves säras nagu tilluke täheke. Nende sees liugles ka Pille, väike sädelev lumehelves. Ta olnud alati selline olnud. Veel hiljuti oli ta olnud piiskpilves, enne seda järves ja enne veel vihmasajus, mis kastis metsa ja marjapõõsaid. Pille oli osa suurest veeringist, rändur, kes muutus ja muutis. Ta oli õppinud, kuidas vesi saab pilveks, kuidas see langeb vihmana alla ja kuidas lomp võib aurata taevasse tagasi. Ja nüüd oli ta jälle uuesti sündinud, lumehelbena. Kas te olete valmis? Lõikas Pille teistele lumehelvestele, kes temaga koos pilvest alla söössid. Valmis, naersid nad ja keerlesid rõõmsalt alla. Vaadake, hüüdis Pille, kui ta märkas allpool valgustatud aknaid ja suitsu, mis tõusis korstendest. Seal on inimesed ja lapsed. Kas me maandume neile pähe? Naersis üks pisike helves nimega Mikk. Või hoopis nende ninale, kilkas Pille kelmikalt, kui nad koos alla söössid. All väikese maja ees jooksid lapsed lumehangedes, põsed punased ja silmad säramas. Lumesadu oli kestnud juba hommikust ja maa oli kaetud koheva lumevaibaga. Vaata, lumi, hüüdis väike Mari. Nii kohevad helbed nagu päris haldjad on. Teeme lumevemme, otsustasid lapsed üheskoos ja hakkasid kohe maid lumepalle veeretama. Pille ja tema sõbrad maandusid pehmet lumehange. Nad kilkasid rõõmust, lumi oli pehme ja krudisev ja kõikjal lõhnas nii värskelt. Nad teevad meist lumememme, sosistas Pille elevusega. Ja tõepoolest, lapsed veeretasid kokku suure põhjapalli, siis väiksema ja kõige peale kõige pisema. Iga veeretusega liitus Pille uute ja vanade sõpradega, kuni ta oli osa suurest valgest lumepallist, millest tehti lumememme keha. Porgandinina, kivisilmad ja villane sall ja lumememm oligi valmis. Lapsed olid kõik punapõsksed ja pikast õues möllamisest väsinud, kuid magama veel ei saanud minna, sest täna oli eriline õhtu, jõuluõhtu ja oodata oli jõuluvana. Õhtu saabus vaikselt, taevas tumenes ja tähed hakkasid vilkuma. Tuul vaikis ja kõik oli pehme ja helge. Siis kostis kaugelt tuttav heli, kuljuste kõlin. Jõuluvana punases kuues ja säravalge habemega sõitis saaniga, mida vedasid 3 väsimatut põhjapõtra. Ta peatus maja ees, naeratas lumememmele ja koputas maja uksele. Vaata, Pille, see on jõuluvana, susistas üks lumehelbe sõber. Pille oli nii elevil jõuluvana nägemisest. Läbi akna nägid nad, kuidas jõuluvana tuppa astus ja ta pere poolt soojalt vastu võeti, laste elevust täis kilgete ja õisete saatel. Lapsed tantsisid ümber koose, laulsid laule, lugesid luuletusi ja julgevad paitasid ka jõuluvana habet. Iga laps sai midagi kingiks, nuku, raamatu, auto, sokid või kaisulooma. Peagi asus jõuluvana teele. Majast väljudes silitas jõuluvana lumemme külge, kus pool asus ka Pille. Häid pühi teile ka, lumehelbed, sosistas ta ja pilgutas silma. Hiljem, kui kõik magasid ja taevas vilkusid tähed, seisis lumememm vaikuses õue peal. Pille tundis südames tänulikkust. Ta oli osa pühadest, osa rõõmust. Ja kui lumi kevadel sulab, teab ta, et tema teekond pole läbi. Vesi rändab ja võib-olla, just võib-olla, järgmisel talvel sajab ta jälle lumehelbena alla.